بسم الله، الحمد لله. اللهم لك الحمد كما خلقتنا ورزقتنا وهديتنا وعلمتنا وأنقذتنا وفرجنا منا. لك الحمد على نعمة الإسلام، ولك الحمد على نعمة الإيمان، ولك الحمد لأهلنا، ولك الحمد لأموالنا. اللهم نسألك المعافاة في الدنيا والآخرة. والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Samaya ya nin menem nadtalu na kaka tanu antu si Sheikh Nurul Am na supplementation sa manga bitiala antu. Uway. Bali, isari ku den kani engineer i Quds a nia, insya Allah. Masjidil Aqsa nia. Sia tanu sa paganay a bitiala na lusud tanu sa tian si Sheikh Anwar Haji Ali Abdullah. Ya nin antu nambitiala salkitanu na su pidtalu a al-barakah. Al-barakatu fil umr wal barakatu fil rizq. Na ya tanu ru makasumpat kanu entu a bitiala nin na ped a mababaluy a uyagen tanu na su kinahijra nu Rasul sallallahu alaihi wasallam sia sa Madinah, min Makkata ilal Madinah. Na guna den kasabuti nu madakel a taw i uma su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sia sa Madinah. Kena pen Madinah i ngaran nin lu ka Yathrib i ngaran nu entu ba a darpa. Na ya den pinggula nu madakel na tinarhib iran, piselaslan iran, inalaw niran su Rasul sallallahu alaihi wasallam, mapakay tarun linumiu su manga taw sia sa Madinah. Taman sa nakagaus sa apia su satah, ya nin maana na puru nu manga walay niran, na kuana, ru den ba, namusug siran asal mailay niran, endu madsakasakaw niran su Rasul sallallahu alaihi wasallam. Su basa nun na wata, lukes, babay, mama, na midselasla sia kanu kinauma nu Rasul sallallahu alaihi wasallam sa Madinah. Sabap kanu entu na ya pinggula nu manga taw ru sabap sa pakauma su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na uman i isa na namikir i ngin i maka-contribute nin, endu makaenggay nin, endu makapanadeka nin, endu makatabang nin sia kanu kagkauma nu isa a mama, kalilinian nu Allah, sugu nu Allahu Ta'ala, mana su Rasul sallallahu alaihi wasallam, endu su Abu Bakar Siddiq. Bali uman i isa na endaw den i natun nin kanu walay nin, na pinananggit nin. Uman i isa na endaw den i natun nin, makatabang nin, enggu makaselasla nin kanu bisita, na pinananggit nin sa ipenggay nin kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Su kinauma nu Rasul sallallahu alaihi wasallam na ya bitiala nu manga ped kanu manga sahaba. Na da den tig nin nailay nami sa dunia a pinakamapia a tidtu-tidtu a di ma-elaborate. Ya nin maana di ma-emphasize, di ta magaga mbitiala tig nin i kinakapia na ginawa nu manga taw sia sa dunia, ya tabia tig nin na su manga taw sa Madinah. Sa endaw den i kinauma nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidtu den na nalilini siran. Ugaid na da den man tig nin pagidsan nin a kinaridu na ginawa a taw sa Madinah, endu kinapaguguriang sa tidtu-tidtu. Ya tabia na su kinapatay nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sabap kanu entu na ya den antu nanggula, na aden a nia babay a si Ummu Sulaim, a ina nu Anas bin Malik. Dala den katun nin a makaenggay nin kanu Rasulullah. Binungkal nin su manga reban, su manga kuden, su langun nu pedtaguan sia kanu walay nin, taman kanu kayu kurma, sabap kanu kamimiskin nin, na da den katun nin a makasadeka nin kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya tabia na su wata nin a tunggal a pabetayan nin, a su Anas bin Malik. Ya nin umur na pananasangan i lilini nu lukes kanu wata, kagina entu ba i wata nin a tunggal-tunggal a sakataw, su Anas bin Malik. Na bali initawakal nin den, kinapetan nin i wata nin ba nia, na pinuyu su balekas. Na tig u wata, endaw kun ka nia pawang, ina? Na tig nin, ya ku kalinian, tig nin, na mabaluy ka a panunugun nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bali initapenay nin su wata nin a pabetayan nin na isa-isa nin bu. Na guna su pegkauget su timpu, ka nabaluy sekanin a khadim u Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na inangan nin su Rasulullah, tig nin, ya Rasulullah, khadimuka Anas, ud'u Allah lah. Ya nin maana na saguna, tig nin, na panunugun ka. Mana sa salkita, na gunan ka benal, tig nin, su wata ku a su Anas. Na induan ka, tig nin, sekanin sa Allah. Nia ba i bitiara ni Sheikh Anwar antu, al-barakatu fil umur. Ugaid a nia ba a dua na nambida-bida, aden manga riwaya mimbida-bida, ugaid a labiten bun sa rekanu sa kumplitu. Di ku mbidaan i bitiara Sheikh Nurul Am, kagina su oras tanu na importante a benal. So ya ininduan nu Rasul sallallahu alaihi wasallam sa sabap sa su Anas na kasarigan. Su Anas na talented a panunugun. Ka katawan nin, di pen makaliu su Rasul sallallahu alaihi wasallam, na katawan nin den i penggalebeken nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kena mana saguna manga timpu a katulung, na bedtaruan ka pen a di nin katawan i penggalebeken nin. Su Anas na tidtu-tidtu a maungangan, ha? A manguda, na panunugun nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tig u ina nin a su Ummu Sulaim, talabat Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pinangeni nin kanu Rasulullah i induan nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tig nin, "Ya Rasulullah, khadimuka Anas, ud'u Allah lah." Saguna, tig nin, ya Rasulullah, na panunugun ka su wata ku su Anas, na induan ka sa Allah. So katawan nu ngin i induan nu Rasul sallallahu alaihi wasallam kanu Anas? Tig nin, "Allahumma akthir malahu wa waladahu wa atil umrahu wa barik lahu fima a'tait, aw fima a'taitahu." Ya nin maana, pagtiman a dua. Ka sia tanu ba mailay i baraka, ha? Tig nin, hay Kadnan ku, tig nin, pakadakel ka su tamuk nin. Pakadakel ka su pamilya nin. Pakadakel ka, pakalendu ka su umur nin. Endu pambarakat ka su langu-langun u inenggay nengka, ya Allah. Na guna ba intu barakat, Sheikh Nurul Haq, na amaika ya bitiara i tamuk, na mapakay antu ba timpu na sekanin i pinakakawasa, pinakamaulad i asinda nin, ha? Nakagaw sia sa Basra, sia sa Iraq, ha? Sia sa kuana, sukpat kanu kakawasa nin, nakagaw sia sa Sham, ha? Sham ba nia na nia ba i Lebanon, Palestine, ha? Endu Syria, endu Jordan. Ha, na masiken sama, insya Allah, na kakahanda na manga sulet tanu ba nia. Mapakay nia ba i pemuluan sa kaangay ru sa, insya Allah, Masjidil Aqsa. Ha? Tig kalini sa lekitanu mangay sa Masjidil Aqsa, makadsambayang ru, enggu sia sa Sham, sia sa Jordan, endu sia sa Egypt, na masiken nia ba i makadtetang peda. Na si Sheikh Nurul Am ba nia enggu si Sheikh, kuana, Sheikh tanu nia, si Sheikh Nur di Bagelen, na fursa i nia mambisita tanu su Masjidil Aqsa, insya Allah. Sabap kanu entu, na manga ped a kagaipan kanu tamuk nin, na liu sa kinapangengetu na barabarang antu a manga prutas enggu manga kayu kurma, na mawatan ka pon na mabau nengka su bau nin, mamut a benal. Kagina baraka kinandua nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Allahumma barik lahu, barik, Allahumma akthir malahu wa waladahu, wa atil umrahu, wa barik lahu fima a'taitahu. Ya nin maana makagaip. Tig nin entain ba siki kuan sa kuana asinda nia, garden a nia. Na tig nin kanu Anas, ka apia su bau nin, na tumu pen mapia i bau nu pamumula na mapia bun i paras nin. Na tumu bun mapia i paras nin, na iring-iring u babay talibata. Kena maitu ba, brother, antu bu. Uway. Ikaisa mimbarakat kanu Anas bin Malik ka dua nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, na mikaulad atawa ka mikadakel su kakawasan. Ikadua kinambarakat, barakat a dua nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa akthir waladahu. Ya bitiara nu ped kanu manga ulama, na nakagaus i wata nu Anas sa 106 kataw. Wa akthir waladahu. Entu ba i, kagina ya maana al-baraka, ped sa kinadipay nu manga ulama, na az-ziyadatu wan numu. Maitu ba, Sheikh Nurul Am? Uway, kaya di mana na kadakel endu mamagetutu. Na isa bu i ama nin ka su Anas. Ugaid a di ku kataw pira katu i karuma. Di tanu mbitiaran intu, Sheikh Nurul Am. Ha? Ugaid a ya importante na kagaus i wata antu sa 100 su nengkataw. Amaika pegkagi siran, ha? Kapedtawaf siran. Na saka Sheikh, sekanin i kauna, maya ba kan Sheikh Nur di Baglengan nia. Apia i du bu ka kinagkagi sa naipus ba nia na 103. Ha, i jamaah nin. Na malu-malu kasagidan. Allahu Akbar. Ha? Kasagidan isa. Uway, uway. Kena wata tigin ka jamaah. Uway. Na sabap kanu entu, na tu ba su kinakadakel u wata, makagaip. Na ped a makagaip, na tig u Rasulullah, pakalendu ka su umur nin. Ha, mimbaraka su umur. Taman sa su ped kanu manga ulama na pagdatan a 91 ragun i umur u Anas bin Malik. Ilay nu ba i kinakuan. Na uston su kadtaru u Rasul sallallahu alaihi wasallam, khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Ha, ya kun den pinakamapia a taw, na entain i taw a inggan nu Allahu Ta'ala sa umur malu malendu, ha, na sarta na kuan, zada fi ta'atillah, ha. Ya nin maana na nausar sia kanu paritiaya sa Allah, paginugut sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ped pan lun na wa barik fima a'taitahu, pambarakat ka su langun-langun upama na inenggay nengka nia Allah. Na sabap kanu entu, na isa i nan mapia a tutulan sia kanu ukit, baraka sia kanu uyag-uyag u taw, baraka sia kanu tamuk nin, baraka sia kanu manga wata nin, pamilia nin, endu salakaw pan lun. Na entu ba i maka-additional tanu sa bitiara ni Sheikh Anwar. Bitiara man, suled tanu antu, alim tanu, sheikh tanu. Insya Allah, pangeni ta sa Allahu Ta'ala, upama ka kuan na, ya nin kahanda na doctorate na insya Allah na masampay nin sa di gid kapasangan tanu. ربنا يزيد عمرك ويزيد عائلتك إن شاء الله، ويزيد فضلك، ويكثر خيرك إن شاء الله. توفيقا الله تعالى. أيوة، ويكثر أولادك إن شاء الله. هذا معروف يا حبيبي. الحمد لله. إن شاء الله. Na sabap kanu entu na upama ka su kapanuntut sa ilmu na wajib. Kaped intu sa min afdalil ibadat. Na kapanuntut sa ilmu. Na masiken na pamelabi-labi tinantu i upama bu tig ka kena si Sheikh Nurul Am. Na masiken mapasang ba inia bitiara man i manga topic. Ha? Kaobserba tanu i da bu gid i request nu nia activities tanu, programa tanu sa da'wa, mana Sheikh Nurul Am, di tumalbia, ya nin maana na di maritiaya, di niran pamakinegen atawa ka di siran makauma sia. Ka masu langun na request i Sheikh Nurul Am ba nia, لا أزكي على الله أحدا, na maana na kadarpa sia. Endu sabap su Umar, su Abdullah bin Mubarak, قيل له, taman sa pidtaru salkanin su Abdullah bin Mubarak. Ya, قيل له: لو لم يبق على عمرك إلا يوم واحد، فماذا كنت صانعا؟ Ya nin maana upama tig nin ka da masama kanu umur ka ya tabia sagay, na ngin i priority a enggalebeken ka? Inidsa kanu Abdullah bin Mubarak. Na ngin i bitiara nu Abdullah bin Mubarak, tig nin, upama ka da masama a umur ku sa dunia ya tabia na sagay bu, na أعلم الناس, pamandun ku tig nin su manusia, pamandun ku su madakel. Alhamdulillah. Ya kadtaru Sheikh Uthaymin rahimahullah, Al-Allamah Uthaymin rahimahullah, na tig nin نشر العلم من أسباب مغفرة الذنوب. Ya nin maana na su kapayapat kanu ilmu, ha? Ilmu na manga suled tanu nia manga ulama, nagapas sia, na ped intu a kadsabapan a kaampun nu kadusa nu taw. Kapayapat sia kanu ilmu. Kadtaru ni Fudail bin Iyad, nalabit nin i su manga ulama na pamikal siran sa kanda'wa, tig nin, لا يزال العالم جاهلا ما لم يعمل بما عمل به أو علم به، فإن عمل به كان أو صار عالما. Ya nin maana tig nin na si Fudail bin Iyad, na apia ngin i nakuan ka diploma, ha, graduate ka sa college, kulliya, naka-master ka, naka-doctorate ka, ha, na ya pon kasandeng sa leka na jahil ka pon. Ha, taman tig nin a di nengka enggalebeken su napangagian nengka, di nengka ipamandu, di nengka ipayapat, upama ka enggalebeken nengka, na entu ka mbaluy ka alim. Ha, nia ba i bitiara ni Fudail bin Iyad. Kinambitiara nin antu sa kina-collapse u Islam, na ustu i benar i pedtalu nin antu a nakalabi 1000 ragun na ya kinumamala su Islam. Iganat sia kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ha? Su Abu Bakar Siddiq, naka-2 ragun i kinakamal nin. Su Umar bin Khattab, naka-10 ragun gu nakalabi 6 ulan. Su Uthman bin Affan, naka-12 ragun. Su Ali bin Abi Talib, pagedatan na 4 ragun gu 5 ragun. Su Daula Umayyah, nakalabi 90 ragun. Nia ba i kinatundu-tundu a kuana. Su Daula Abbasiyah, na jau kalima, nakalabi 400 ragun i kinakamal u Islam sia sa dunia. Tinundugan su Daula Uthmaniyah, su nia ba Ottoman Empire, nakalabi 500 ragun masi i kinakamal iran sia sa dunia. Na-collapse su Islam. Endaw sabap? Nabitiara nin i ped antu a manga sabap. Ped a manga sabap nia den ba i last. Kagina ya tanu kalina, makineg tanu si engineer, insya Allah. Ka mambitiara nin i code santu, insya Allah. Why? Ped a manga sabap a problema a sinumagat sa lekitanu enggu kauma, insya Allah. Programa na di malini kanu Islam. Programa a di malini kanu gobyerno nu Prang. Ha? Na nia den ba kauma ba nia election. Nia ba i nakabinasa kanu nangauna sa lekitanu a kinumamal na sabap sa kinapamagagaw sa pidtalu nia kamal. Why? Kagina bitiara ni Sheikh Nurul Ahmad, kinakhutbah nin, inilay ku benal tig nin leadership na kena tig nin, kuana, it's not only responsibility, it is accountability. Di ta kataw, mayun ba Sheikh Nurul Ahmad kinabitiara ku? It's not a position. Ha? Why? It is a responsibility and accountability. Nia ba i kinambitiara nu Sheikh Nurul Ahmad. So, sabap kanu entu, pangeni aku sa ampun sa nia tutulan tanu, kuana, mana paidu bu, ugaid na basi kakuan tanu saguna. Su manga taw a kinumamal kanu nangauna. Kagina nia ba man i tungu su manga taw a paganay, na su Umar bin Abdul Aziz, na endaw i kinakamal nin, kina-appoint ron sa Khalifatul Khamisa, na naguguriang. Ka nagay pan nu karuma nin su Fatima, nginta ka peguriang ka, inunta saguna seka i khalifa, seka i nakamal, seka i datu. Ka sia sa lekitanu na amayka makataban su manusia na pekenduri, sabap kanu kinakapia ginawa nin. Na entu bil aks, opposite ka peguguriang. Iganat kanu Abu Bakar, su Umar, su Uthman, gu su Ali, na kagina kagedam iran i kaugat a pidtalu antu a responsibility. Tig nin panun i di ku kauriang? Kapamikir ku tig nin su manga miskinan. Ha? Kapamikir ku tig nin su manga taw a manga balu, su manga bituanan, su manga wata, su da manga karuma nin, su manga kaum nin, su manga galal nin, na langun ba nan tig nin na idsa sa raki nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Why? Idsa nu Allah Ta'ala. Pegkakanduri ka u di nga katawan man i responsibility, idsa sa reka nu Kadnan. Why? Sabap kanu entu na sia kanu timpu nu Sulaiman bin Abdul Malik. Ha? Then na minukit sia kanu Umar bin Abdul Aziz. Then na sia kanu Walid aw Yazid bin Abdul Malik. Aden isa a wali sia ba sa Yemen. Nia ba last ba nia kagina kalini aku bitiara sa rekanu i ikatidtu nu manga taw paganay a manga kamal. Ka da man, tabia-tabia ta bu. Da man adsa ba manga ped a nia kamal, ya tabia nakakua kanu tamuk u madakel a taw. Tabia-tabia ta bu. Ha? Dala kahanda niran. Ilain tanu su manga taw a kinumamal paganay. Panun i kita kinakamal iran. Su Urwatu bin Muhammad bin Atiyah. Na sinugu ni Sulaiman ba nan. Ha? Sa tig nin inipapait nin a wali, governor sia sa Yemen. Ha? Wali mana governor sa kanu entu a timpu. Wali. Guna makauma sa Yemen, sa Yaman. Na tinimu nin su madakel. Tig nin samaya tig nin na nakauma aku sia ka sinugu aku tig nin. Ha? A saki i mabaluy a governor. Ha? Na saguna tig nin na pebpetian ku sa rekanu. I pat timan bu tig nin iniuma ku sa rekanu a tamuk ku. Why? Ikaisa na unta ku. Ha? Namba a unta na aden manga balkes ku. Ikadua tig nin na mushaf, satiman a Qur'an. Ha? Ikadua tig nin na aden, kuana, aden pana, busuk. Ikatelu, ikapat tig nin na aden tig nin pedang ku. Na insya Allah tig nin, na amaika mapupus su term ku as a governor sia sa Yemen, na di den ba inan kaumanan. Ka amaika kaumanan pan tig nin na kinurat ku sa kanu enggu tinegkaw ku sa tanu. Magan su tudtul, guna mapupus su 30 years a kamal, muddatu khilafatihi fi Yemen. Na tinawag nin su madakel a taw, tig nin, ya ma'shara al-Yamaniyin, ikhwani fil Yaman. Saguna tig nin pegetaw aku sa rekanu. Na endaw bun tig nin initingguma ku sia sa Yemen a tamuk ku, na entu ba tig nin i pananggit ku. Ugaid a maya ba i pembitialan. Kagina aden antu na u di kasabutan, na tig si Ustadz Marhan na pengatak demen sa madakel. Ugaid a tig a basa, di nu katawan i bitiala antu a batu-batu sa langit. Kung sinong matamaan, huwag magagalit, ha? Ha, mabukulan tig nin. Wa, alhamdulillah. So, mamba i ukit a kinakamal u manga taw paganay si Umar bin Abdul Aziz, ya nin nadtaru, upama bu tig nin kanu sia kanu kinakamal ku, adu, nakadua ragun, endu nakalima, endu nakapat gay, pisuratan si Yazid. Upama bu tig nin ka saguna kamal aku, ka ya ku kahanda na kurta na kawasa mangawasa ku tig nin. Upama ka ya ku bu kahanda sa kinakamal ku i kadakel i pamilya ku, mangaruma aku sa mikadakel-dakel. Ugaid katawan ku i idsa rkanilan nu Allahu Ta'ala amaika matay. So, sekanu den i mataru sa timpu saguna, pakakamal su isa sa saragun bu, na kailay tanu i malu den mapia-pia. Na kaumanan sa dua ragun na malu den, ha? Nia ba i kapemagagawa na sa kamal, tabia-tabia ta bu. Sukuran ku i manga guest tanu nia. Si Sheikh Ali, endu si Sheikh Anwar, Sheikh Bataman, pangeni aku sa ampun, sa upama ka aden antu na aden manga bitiala sia malu masakit, na pira gina, kagina kanu pan i kadtaru nu manga ulama tanu sabenar. Kanu pan i kadtaru tanu sabenar, amaika di tanu taru sabenar. Wa syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.